Sraith Pictiúr 7. Obair dhian, torthaí maithe san Ardteist. Dé Luain a bhí ann. Chuaigh Máire chun cainte leis an ngairmthreoraí. Dúirt sí leis gur mhaith léi staidéar a dhéanamh ar an gceimic i nGaillimh. Bhí eolas á lorg aici. Dúirt an gairmthreoraí léi go mbeadh uirthi bheith ag obair go dian don Ardteist. Dúirt sé go mbeadh uirthi 400 pointe a fháil, ar a laghad. Bheartaigh Máire go raibh uirthi an obair a thosú láithreach. Ar a bealach abhaile tar éis scoile, bhuail Máire lena cara Úna. Dúirt Úna léi go raibh cluiche cispheile ar siúl. D'iarr sí uirthi ar mhaith léi dul ag imirt. D'fhreagair Máire go raibh brón uirthi ach go raibh a lán obair bhaile aici an oíche sin. D'fhág sí slán le hÚna agus shiúil sí abhaile. Nuair a shroich Máire an teach thosaigh sí ag obair. Níos déanaí an tráthnóna sin fuair sí glaoch óna cara Liam. Dúirt sé go mbeadh scannán iontach ar siúl i bpictiúrlann an Savoy ar a hocht a chlog. D'iarr sé uirthi ar mhaith léi dul go dtí an scannán in éineacht leis. Bhí suim mhór aici dul go dtí an phictiúrlann le Liam ach bhí uirthi bheith ag staidéar. Ghabh sí leithscéal leis toisc go raibh aiste Ghaeilge le déanamh aici. Gach tráthnóna bhíodh Máire ag staidéar ina seomra leapa. D'éirigh a tuismitheoirí buartha fúithi. Lá amháin bhí a tuismitheoirí ag caint fúithi sa chistin. Bhí a hathair buartha faoin méid staidéir a bhí á dhéanamh aici. Dúirt a máthair go raibh sí ciallmhar, go dtógann sí sos ag an deireadh seachtaine. Dúirt sí nach mbeadh ann ach cúpla mí eile. Lá na dtorthaí bhí sceitimíní ar Mháire. Tháinig sí abhaile leis na torthaí. D'oscail sí an clúdach litreach agus níor chreid sí a súile. Fuair sí 450 pointe san Ardteist. Bhí a tuismitheoirí an-bhródúil asti agus mhol siad go hard na spéire í. Dúirt a cairde go raibh na torthaí tuillte aici toisc gur oibrigh sí go dian. Ghlac Máire sos breá fada tar éis na hoibre go léir don Ardteist. Bhain sí an-taitneamh as an samhradh. Ag deireadh an tsamhraidh bhog sí go Gaillimh. Ar an gcéad lá Meán Fómhair bhí clárú ar siúl san ollscoil. Bhí áthas an domhain uirthi ag siúl isteach geataí na hollscoile. Tús maith leath na hoibre, mar a deir an seanfhocal.